тақырыптың қарапайым өткен шағындағы сұраулы сөйлемді жасау үшін біз көмекші етістік дедіні бастауыштың алдына қоямыз. Did they go to a museum? Олар мұражайға барды ма? Бұл сөйлемнің бастаушы they. Негізгі етістік go. Қарапайым өткен шақтағы сұраулы сөйлем болғандықтан біз дедіні бастауыштың алдына қойдық. Иә деп жауап бермекші болсақ, yes деп айтамыз. Онан кейін бастауышты, бастауыштан кейін сұраулы сөйлемдегі көмекші етістікті жазамыз. Ал егерде жоқ деп жауап бермекші болсақ, no деп жазамыз. No-дан кейін сұраулы сөйлемнің бастаушын жазамыз. Онан кейін didn't-ті жазамыз. Did Amy buy a postcard? Amy афиша алды ма? No, she didn't. Бұл жерде біз есімдік she-ді қолдандық, өйткені бастауышта Amy, яғни үшінші шақ жекешені айтып тұрғандықтан, бір әйел адам болғандықтан жауап берген кезде біз she-ді қолданамыз. Егерде сұраулы сөйлемге қолданылатын есімдіктер which, қайсы, what, не, when, қашан, where, қайда, who, кім, whose, кімнің, why, не үшін, осы сияқты сұраулы сөйлемге қолданылатын есімдіктер болатын болса, осы есімдіктерді сөйлемнің ең алдына қоямыз. Онан кейін сұраулы сөйлемнің көмекші етістігі didn't-ті жазамыз. Didn't-тан кейін бастаушты, бастауыштан кейін етістіктің өзгермеген түрін қоямыз. Мысалы, сен қайсы мұражайға бардың? Which museum? Қайсы мұражай? Which museum did you go to? We went to the dinosaur one. Біз динозаврлардікіне бардық. What did you see? Сен не көрдің? We saw dinosaur skeletons. Біз динозаврдың қаңқасын көрдік. Ендеше төмендегі өлеңді оқып аударамыз. My school trip. Менің мектепке саяхатым. Where did you go? Сен қайда бардың? Where, қайда? Деді қарапайым өткен шақтағы қолданылатын сұраулы сөйлемнің көмекші етістігі. Go, бару. When you went on your trip. Сен саяхатқа барған кезде. Did you go to a museum? Сен мұражайға бардың ба? Or a farm, or a ship. Немесе бір фермаға, немесе бір кемеге. When it was lunch time, what did you eat? When мағанасы кезде. When it was lunch time, түскі ас уақыты болған кезде, what did you eat? Сен не жедің? Did you eat a sandwich? And did you eat some meat? Сен сэндвичі жедің бе? Eat, жеу. Did you eat? And did you eat some meat? Және де, сен ет жедің бе? I went to a museum. Мен мұражайға бардым. And saw paintings, old and new. Ескі, және де, жаңа суреттерді көрдім. I ate a yummy sandwich. Мен дәмді сэндвичі жедім. Ate. Етістік иттің өткен шағы. And I bought this page for you. Және де, мен саған мына белдешені сатып алдым. Bought. Байдың өткен шағы. Beige. Белдеше. Listen and sing. My school trip.
did you go when you went on your trip? Did you go to a museum or a farm or a ship? When it was lunchtime, what did you eat? Did you eat a sandwich and did you eat some meat?